Chwngmili Sub-Zonal TTAADC Borgathani bisingtwibo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur achaima salno twiwi cake ralaikha. Tei o pandao phai manjakha Simna Tomakeringni MDC Robindra Debbarma tei Chwngmili Sub-Zonalni Chairman Sobin Debbarma tei Simna Block President Nirmal Debbarma tongthok. Naising tongma Shantini khakamani kiphilkha naising tongma Shantini khakamani. Tongthai tongwibo, tongthai kwrwikha, thansa wngmani. Phainai 17 tarik hwnkhe, 1947 thwimani yagulo 2 bosor, ang Purba Devi bai, tei bini bwsajwla Kirit Bikram bo thani rimani pore, chwng Tripura rajyono Indian government thaio yapha rimani nukgo. Obono twi uansuk lai khe belai khe chwng kok tugo, bini omor bo chwng uansuk naimani, bini omor bo 15 bosor phuru, bini bupha Birendra Kishore Manikya Debbarma bo ha joto kamno yapharwi rwjakmani nugo. Kintu bini bwsajwla bo je phuru kai 14 bosor, tai 1 bosor samung dana hinai jora phelaimani bagwi, a jorao Kirit Bikram bini bwsajwlano tabuk Maharajani chini bupha, bini mamano a samungno yapharwi kwlangmanliya hwnmani bagwi obo sokchukya. Obo hai chwng naiya koi, chwng tabuk jorao obo hai phaiya koi, BJP IPFT jot jebono sorkar phaio, oboni swkang Maharajani achaimani salno chwng palaijaknani sorkar ni phaikhe abo declare khlaijakya. Borok phaimani yagulo NJP pore, tai bini o achaimani salno government abo kaisa sutini din hinwi ghosona khai rimani chwng nugo. Boni bagwino bini je samung rokno chwng nailai hwnkhe sak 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 belai khe proud, belai khe kung chungnani muchungo, tamni hwnkhe bini samung bai se chwng Tripura rajyoni borok tini je swrwngwi tongmani, siwi tongmani, bini bisingtwi se chwng wngwi mano. Boni bagwino chwng belai khe uansuk khai, boni bagwino sorkar phaimani yagulo bini achaima salno borokno Tripura rajyoni borokno palai di hinwi sakhlai khe nini hai jorao, nini hai salno sorkar bai kobokjak joto office o Maharaja Bir Bikramni achaima salno palainani bagwi tabuk borok ready wngwi tongo eba palai tongo obo hai. Aboni bagwino ang oro tei kok borok sakla norok bo bebakno sio bini, tei hinai tongmung chamung, chwng bini ayang no kebo thangna hwnkhe, uansukha hwnkhe je bwsajwla omor wngya mani 14 bosoro ang uansukmani, 15 bosoro jodi bono raja ri hwnkhe bwsajwla no bono 14 bosoro raja rima hwnma hai ma tongo. Tobe a jagao duto kisuta bongni bisingo ang saimani mote raja ni bisingo kisuta tongna. Chwng saimani Ishan Chandra ni simi kisuta raja ni bongso obo hai wngwi phaimani chwng nugo. Last Ishan Chandra raja, raja kisu, Birendra Bikram, o jaga phaikha khe chwng abo o omoro. Bono se 15 bosor raja rimani hwnkhe, bwsajwla no 14 bosor raja rimani hwnkhe kaisa bosor bai wngkha mano ang kahai ma tongo. Aboni bagwi obo chini borok rokni birman mana tongwi jabo siya, hai ta borok rok uansuk tongo bahai thik jaga. Boni bagwino ang norokno kobokna muchungo, chwng tini jorao Maharaja ni achaima salo chwng zonal, sub zonal joto office o pailai laio, phai chwng bwskang samungni. Phainai bosorogo chwng abo nogo nogo palainani bagwi thanglaino. Tipra Motha jephuru NGO swnamjago, obo kiya sawi ang kok mwthang sinai. 2020 chwng puila chini yang side o Tongkari school o Maharaja ni birthday.